Haimena ze tingchu mai, i Ahuing Kuame, mai gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangka ge haimena ze kelum, mai ’ncheukeu zie 4 kum 2023, naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai, paulia gai de ra de lei. Anui ram dei India kedei Orissa State Balasore District ge ndamai ge gari tiebe gi lu ze ziemmena kekieme penui penui gene penui keringbe je ga gai di zai ziemmena kekieme kahezam de lei. Zai chige ziemmena kekieme kahezambe ge du chuna ria kachangbe penui keringbe je ga tat che lamui re lei ze sa lei. Chuna ria kachangbe pelane tew ze chige gari tiebe gi kahedaube zai chige gari ketiebe gibe gene penui keringbe ga chang dibe 288me penui keringbe ga chang da zai ziemmena 1000 riagume kahezam lei ze sa zai chige ziemmena 1000 riagume ne mâ du hereu du hereu mak de lei ze kacheu lei. Zai chige gari tiebe gi kahedaube ge ziemmena kekieme penui keringbe je ga gai di zai chige accident tewbe ze di kesang dibe ziegene anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi chi Orissa State Balasore District ge aize gari tiebe gi kahedaube bam ge ze ’ngkeu chang gai lu ze pa ne du ziemmena kekieme du ngau hedau gai ze chirun mak ze chige hereu tew neu ze kahezam ramme du du Cuttack District gene zai chige hereuki gene ngau hedau gai de lei ze sa lei. Chige Orissa State Balasore ge gari tiebe kechum kat kat dage gi kahedau de lei ze ziemmena kekieme ne sa ze bam de lei. Kane leuse du chige gari ketiebe kat kat dage gi kahedaube gu, aibe gu pelam ze chamcheibe kau lei. Anui haimena aibe lam ge ze ningchi gai ra hangge ningnui haimena suge ’ndu lia gai ra de lei. Chige gari tiebe kena raibe lu malgari sau ze bambe du ze express ne pat lu ze gi de lei zai chige express ne pat lu ze gi bibe ge gari tiebe gu diba kechum ze kelambiapi patrimbiapime pat ti de lei ze sa lei. Zai kelambiapi patrime pe gu diba pat tibe gene gari tiebe kat pat dai lu ze chibe diba du ze gibe gene gari kechum Orissa State Balasore District chui kat gene penui gene sianang gai di de lei. Chuna ria kachangbe chige ziemmena kekieme zai chirun mak ze anui ram dei India kedei runne sa ta di ze antarrashtriya helame gu zai hela kedei gu kedi kedime ram de du penui lungsiabe zai penui suisiabe sam du misongga ze chunage peiwang ze lamui de lei ze sa lei. Orissa State Balasore ge aize gari tiebe accident kedibe tewbe ge ze Canada country gu baudipei Prime Minister ne du anui ram dei India kedei du ze nga ra hangge pa ne hesam ze peichang gai de lei ze sa lei. Chuna chige gari tiebe kedibe accident tewbe gene anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi zai railway gu minister herua lu ze chige penui keringbe ’ngga gai dime ki kelak hangge kechak rangkâng lakh 12, lakh 12 pei ra hangge ria gai zai chirun mak ze Tamil Nadu Stateme chige gari tiebe ge chu ze tebeitew kanruime penui keringbe ’ngga gai dime hangge Tamil Nadu State gu Chief Minister ne du kechak rangkâng lakh 5, lakh 5 pei ra hangge sa gai zai chirun mak ze West Bengal State gu Chief Minister tew ze bambe pui Mamata Banerjee ne du pe gu stateme chige gari tiebe ge chu ze tebeitew kanruibe gene penui keringbe ’ngga gai dime ki kelak hangge kechak rangkâng lakh 5, lakh 5 pei ra hangge pa ne du sa gai de lei ze sa lei. Chunage chige gari tiebe kechum kat kat dage gi kahedaube lam ge ze anui ram dei India kedei ge ziemmena kedi kedime zai pesuitewme ramme zai actor actressme ram ne du penui suisiabe zai kenui gabe sam ze pei gai de lei ze sa lei. Gari ketiebe aigumbe ria kedibe accident tewbe ziegene anui ram dei India kedei ge mâ ke kematme ramme du du lang gai bi ze chugumme ne aigumbe tew nei tew kau mibe ze kemat ze du lamui lei ze sa lei. Zai chige ziemmena kekieme tingnai mikpui kat gene zai kunta kangkai medai lungki gene ziemmena kekieme penui keringbe ga gai dime leine du ze Zeme News karchibe rasam Zeme mangka lam gene penui bam hangge Hera Tingwang ne pebâm ze rehei ge. North East Manipur State ge hezat kena kakge Meitei local menai Kuki tribalsme kakge kakeleube pat ze bambe ziegene Manipur State gu district kecham kecham zai mebam kecham kechambe bam gene Mizoram Stateme ziemmena kekieme pak kai de lei. Manipur State ge kakeleube patbe gene Mizoram Stateme ziemmena kekieme Manipurme pak kaibe ze ziemmena 8861 riagume Manipur State gene Mizoram Stateme pakpat kai ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Manipur State ge aize hezat kena kakge chuna ria du mâ du tesi i pat mak ge pebâm kecham kechambe bam ge zai panchui panchui ge keleu pat kakedaibe ziegene Manipur State gu ’nsi tinggeu ze zai tapeipung ze bamme ne internet service du ze off tew dai ni de lei ze sa lei. Call zane tew dau dui kane leuse du anui chuna net ’nra ze net pi ra ne pei mak de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge aize hezat kena kakge tesi ze EBD gum gai lu ze tesi ze siapat dai siapat dai ze chuna ria kecham du pebâm kecham kecham zai panchui panchui ge ze kakeleube ze pat kedai ze lamui lei ze sa lei. Zai Manipur State ge ziemmena kekieme chunage kakeleu ze kebuak ze bambe ziegene Manipur State sau ze mâ kedabe state zai panchui panchui zai pe gu district kecham kecham bam gene tat time ziemmena 45,000 riagume ne Manipur State sau ze mâ kedabe bam ge lamui lei ze sa lei. Mai kum tingkum kum 2023 Miss Glam Diva ge chaugume ne heleimi kahelitbe Uttar Pradesh State Agra District gene bambe ge Haryana State pui Muskan kacheube pui ne hulangbe zai railangbe ketu hi ze ngau de lei ze sa lei. Haryana State pui Muskan kacheube pui ne chige kahelitbe zai chige kezau ze wangme ziemmena hang 200 riagume du pechai sau lu ze pa ne railangbe ketu hi ze ngau de lei ze sa lei. Mai ’ncheukeu zie 4 kum 2023 naimik mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Chuchugume chuna ria kechang du subscribe tew gai makche lamei subscribe tew gai zai share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui ’nsangne video du ze ’nchâ ze pie gai bambe be ziegene tuan di de lei.